Uram uram jora thwgwino Motha songchamani naharmungno bwskango toniwi lukurokni birmani jorao dosani jorao samo bwchawi tongo UDF Motha. Watwi molongthun, masing molongthun jora thwgwino luku chubachuo jotoni slai bwskango himjak tabuk. Obo haikheno kami amchaio tongwi lama ganao mwkhwtwng kholwi baniya khlai tongnai Tiprasarokno watwini katinani bagwi kaham khe baniya khlai manthun o naharmung twi 34 Mile Badare kamio phalnok khungsa tangna bagwi samung chengwi rikha UDF Mothani luajimung bai. Aro thangwi manjakha UDF Mothani kwcham kaskhu Sojol Debbarma, manjakha UDF ni adong Opojit Debbarma, Dinesh Debbarma, Miton Debbarma, Tonusri Debbarma. Abo haikhe UDF Mothani saktharmung bai tabuk phalnok eba lelathai nok tangwi rijakma bai mwkhwtwng baniya khlainairokbo belaino kha phurjakha. Nana? Amo. Nini mung tamo? Mala. Nong para bumung khai? Badra. Nwng bisi bwswk obo haikhe mwkhwtwng phaljakha? Ma? Je kumani go, muti makham phalchai ma tongjak. Bo jagani tusa nwngmo? Baskrani. Baskrani. Salo bwswk rok phalman? Bas bungo. Man ba. Aisa norokni bagwi achukthai yakhe ba phalnok set tangnani bagwi kha kuwar kha gwnang maya gwnang bodol rok UDF rok phaijak. Bobo hai ma tong norok tabuk nok set kwtal tangwi rwnai norokno? Hamjakha ta. Hamjakha. Watwi matwi managwi phalma tongliya ta ba. Tangwi rwkhai norok tangwi rwkhe hamjakha ta. Norok khe phal. 10 taka makha. Salo bwswk rok phalman? Tamo mankhe ba 15 taka rok, 5 rok. Bwswk rok man? Manthoka khe ba 5 rok tongmano. 5 rok. Mobile ni songsar cholio ta na? Norok je oro o phalnok kwtal manani yakhe ba norokno set tang rwnai tongo. Bobo hai ma tong? Moi ko muti makhai phal chai ma tong. Nok kwtal manano twi khusi de wngno? Wng ta. Watwi pantwi manliya hwnkha ba tamo yang wngkha. Belai no hamjakmani koktwma se bwla na? Puilano belai kheno hambai ma yapharo chini media person phainai chini takhukno, chini United Tiprasa Front ni wngwi. Tai omo chwng thanai bisiktam swkang o jagao chini mothani wngwino swnam rijakmani chini NGO ni wngwi. Hwnkhe chwng nukha bong o jagao kaham kheno pai phal wnglai tonglaio. Tobe aphuru kaisa jagani kisa shortage tongmani bagwi bono kaisa kebengjak twi wngwi kokoi hai khe tangma rikha. Hwnkhe abono no tabuk tei kisa jaga phuarma hai khaiya koi construction khaiwi bongni yago kaisa koi lama ni yang bwskango khai mo je kokoi wng tongmani abono suja khaiya koi chengsa rinani bagwi. Chwng taklai teisa reconstruction khailai, je chenglaikha, plus o je agi je tongwimani je bo je aborokno chwng teisa update khai bagwi taklaikha. Bahai khe hinkhe o jaga o floor kwrwi agi o ha norok nuk tongna. A jaga chwng taklai floor rok ri rinai, bong o jaga o romni o jaga kaisa tikar khai abo hai rok kwrwi, a jaga o tikar khai rinani bo abo swnamnai. Khai atwi khai akoi chwng next week ni bisingo no chini o jaga je phal tongnai chini Tiprasa takhuk bukhuk songno chwng bongni yago yaphai rinani bagwi chaplaijak. Tai o jaga o je chwng o jaga bongno teisa reconstruction khai ri thini o bini o jaga ni je locality rokni chwng belai khe support mankha, bahai bahai khe hinkhe borok chwngno bongni sakni kolom twi khiklai o jaga o, o je ha rokno teisa supungwi rikha. Logi logi o borok chwngno financial twi yakoi bongni je chuktwi, adi khe bo support khlaikha. Tai.